Kardom Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel, Dipen Singh Vlogs. Alam abang ke thanthe damthi pulo pini. Mane aphrang dam aldo ta aron non patha damthi pulo netum kam do chen kedam. Lasi nanglitum nanglang non, subscribe, like, comment and share non, Dipen Singh Vlogs. Lapen ke channel along jongsi kimi lam pote subscribe non, lapen ke Instagram along sitame nang follow non, Dipen Singh Vlogs pulo. Lapen ke non abang ke pu neli ong him hem hin sut lang. Ha, neli ong him pu ban throksi atum dam. Lasi neli ong hem sutla. Sik hello guri. Phao ping miti. Apa ni? Nelitum. Apa? Nelitum dam ya group Dharmali atum. Lahai ni pu yarpo Birba Senar, Samsing Ingti, lapen ke Dhoniram Bey. Lasi nanglang non, pini a-video abang ke koson ma lang, mesen ma lang dak ma. Lapen ke aphrang a-video abang sitame description alongsi dolo. Dak sitame lang, description alongsi langponpo. Lapen non abang ke yarpo aphan chinghong bom nang yo, nemu atum dolang, atum dolang. Si hong bom lang. Moidar ode la yo. Moidar tam dun to pini abang ke. Koson rokom Moidar? Pini ke? Let's move. Kedam. Kedam. So, lasi nanglang non. So, Dharmali atum, non abang ke kirem nang bom nang yo. Yarpo nang hong lang, permission tung yang tam, sitame nangdun ipu. Lasi alangli YouTube channel tame non 700 up lo, lasi 700, 1K pali aphan support dun senang, lapen ke 1K subscriber abang ke nangpali pik tha Dharmali atum, support roi nang. Kedam bom yo, kedam bom. Ne, bagi erleng si abang lak pik lo. Arni ta sok pik pini ke. Arak lerok ta jeng mepik yan sta. Ke Dharmali atum? Ya, ya, ya. Non abang ke Harlong Chongho an nanglelo. Harlong Chongho lapen ke aphrang ni paklanglo la. Harlong he la Rongchik Harlong pu atam paklang tadi. Aron non isi abang hala ison abang paklang po de Dharmali atum. Hala ison abang non abang ke Harlong Chongho. Yo. Chongho koson ma lason lo. Harlong Chongho. To lang senang dei. Atomo abang chinilo Dharmali atum koson Harlong Chongho pulo ne. Harlong Chongho. Chongho sama lason lo. So, Dharmali atum, yo, pu Freddy Santung yang pen. Sitame video selam thurap lo, netum ke Dharmali sitame video ke selam rapet ti ma kali ma. Kalang lo, kalang. Oh, selam rapet ti lapen ke lapu neli yarpo non 700 up lo. Lasi 1K pali aphan support dun senang, description alongsi longponpo alangli YouTube channel link ta. Lapen ke support seroi nang Karbi hian pute. Netum ke kaita vlog selam pute dam rapet ti mene netum banghini lo kaita. Ba aphrang an phone e netum ke banghini banghini si damdam yo. Lapen thanthe dam tovar henlo henlo ta nang hem pen ma. Lapen pu ke ne ong atum abang ke yo. Dambom lo aphrang. Lasi channel along Dharmali, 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 isi alam ho. Ne YouTube channel along subscribe dun chot bai sa. Alai yarpo YouTube channel name subscribe dun dei Dharmali atum. To, lasi. Hello Dharmali atum, thanthe kecho lahelo Dharmali atum, ho lahelo thanthe lo. Lason atum kedam nang kedamji ke pu hin nyo, pu ano ha tovar ke Dharmali atum. Lason lake chonro pali na Dharmali atum. Lason nang atum puthot. Hai ni selam thupo. Lapen lang thu Dharmali atum la thanthe area ke di Harlong side lo Dharmali atum. Lapu hin ta Harlong side lo lang ha. So Dharmali atum non abang ke thanthe le pro dok lo arleng karli bom lo. Lapen ke hala pu anglong ta yo. Arleng o thanthe akung adi. Lapen ke nanglang bom an. Lapen ke thek nang bompo. Pini abang video abang ke nanglang non. Pini abang ke asap so prek chet yo Dharmali atum. Vang bom lo yo. Koson lo Bang Rungsang ho? Ai, ti son lo. Bisang ho ke? Bisang lo. Timung nangli lak ma lak le? Lak le. Moidar yo. Lak hoi lo. Ili bang. Nangli thanthe abang liter ano lang chivan? Lang liter hini Sprite ebong. Oh, dori ma? Lapen lang biryani si nang ke. An bor thake van. Lasi pini aphan e chokchitpo. An ta chokchitpo. Lang ta chokchitpo. Ante neliphan nangvanpi ma? Oh, nangliphan ta dolo. Rapet jun rapet na. Oi, to, to, to. Dei ho ante. Oi, to. To, to, hai tha bo pre. Hin ben ho. Masuk to. Ni video si seram ho. So, don marli atum non abang ke hem pen amat lang e. Yo. Ar-ompik lang lo, lasi dak pen langson po, longku lang la ke ingsampik fresh butter lo. Ingsampik lasi sok ponpo amo, betai si sok lo, aro la bai. La hem pen amat lang lo. Kam lo hem pen amat lang e. Wah. Non abang ke. Okjak ni do ko da. Okjak pik. Dak he. Okjak ni do. Tham do ye. Kapkir abon tu me. Langso lo don marli atum ingsampik so lang e. Na. Kathe do da. Oh, kadopik don marli atum. Lang ta sok bom ta ne me e ok do sta he. Jun me longku lang. Okay, don marli atum. Actually, thanthe ano si do. Lapen ke non ke aling si lang nelitum. Mane longku si do. Same longku do phang phang nelitum, dak thanthe along panta si de de si nelitum longku hui be. Abang ke ase phan kilo da box bang paklang ponpo. Lasi. Kelang ong pu ma do. Longku hin hin yo. Ha. Hin lo. Longku. Kilo ji hin hin lo don marli atum. Ha la hin lo kilo dami. Man lo di hin lo. Lasi nana non man si dut pon nelitum dak. Kam dolang nelitum pantai sop si pikang thai lang an si nelitum. Arlo dut pon don marli atum lasi nang lang lo. Oh. Danger tan karlu dim yo. Arleng pik lalong karlu. Arleng pik yo. Achiklo anam paklang po don marli atum. Oh, masta. Uff. All right. Pina i beng step anong le chitlo. Lapen non hathan. Chiklo lang paklang po. Okay. Don marli atum actually athak chiklo lang anong le lo. Lasi achiklo abang nang paklang po dei, thanthe along chiklo ason do, lasi langsana. Yo, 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 yo. Tumeng karlu lok lo. Moidar ta. Okay. Bat bilang la aro step si dolang. Step si dolang. La ka saman lo. La da thak yo. Okay, don marli atum. Arni nang ba mai da. Arni nang. Dei. Pali na. Let's start. Let's start journey. Rock climbing. Woo! Karleng. Yo. Lalo karleng. Jamaila. Karleng tan dei. Yo, arleng tigo. Lalo karlu ni bat ne bat be chini det lo. Kelak kangchir kelang it pen lo. Oh. Background sedam ni bon. Asing lang tha. So, don marli atum thanthe along vanglo, lapen hin aling kan vanglo. Ane bang neli theklongle. Non bang achiklo ason tha theklong dak thanthe along. La anglong harlong nang manlo thanthe so. Chiklo, chiklo do, chiklo, arjan. A symbol do lasi hatang paklang po. Kelak. Lak piklo. Tang paklang po don marli atum. Theklong lo. Chulo dak si dolo ho. Paklang po, teman dam po. Paklang po. Lapen ke subscribe, like, comment and share on Dipen Singh Vlogs. Thanthe stam neli puthot chevang thulo. Lapen episode 1 nang lang pati description along si do, mat si dolo. Lang mon chek mon atum theklong po. Lapen non bang ke episode 2 lo. 3 an di don marli atum, 3, rite 4 an dokok thai, lasi. Lang sera. Oh. Danger tan karlu dim yo. Arleng pik lalong karlu. Arleng pik yo. Achiklo an paklangpo don marli atum. Oh, masta. Uff. All right. Pina i beng step anong le chitlo. Lapen non ha than. Chiklo an paklangpo. Okay. Don marli atum actually athak chiklo anong le lo. Lasi achiklo abang nangpaklangpo dei, thanthe along chiklo ason do, lasi langsana. Vanglo te pu aling pen vanglo tangte nanglitum labangso chiklo theklong yo. Chiklo don marli atum lake. Manai pulo. Chiklo yo. Thanthe along vanglo te hin aling an aber side vanglo tangte la thekpon longpo. Alright, don marli atum. Non abang thanthe anong le chilo angsong so dolo. Angsong si lo. Angsong si lo, lasi non abang netum dak. Bu medar kam dola. Medar nangpathan pon dana. Than ke tha. Pini dak kevang ke nelitum rong isi arisomar atum pen neli sitame ladak ke isi athan kethe, mate isi arnam do, lasi labangso arnam aphan neli sitame sapsovet ahau chohang kangji pusi neli dak nangpalidun. To, lasi nanglang tha video abang. Netum dak abang ke moidar abang banta chipi kangji pegat lo yo. Mane Amri angbong kethenei atha arnam lalo, arnam kethe ke thanthe lo. Lasi arleng kethe arnam pusi, lasi non abang ke mane chipi kangpo yo. Alam abang ke neli dak Amri arlo abang ke neli ta isi mojadar pu abang hok tangdet apotsi neli ta charchung arnam, charchak arnam, mate rong arnam, rup arnam, binong arnam, bison arnam aphan neli ta supo, supong tarlar paklar arnam pu habe binpo sarlar khetri mutri, kethe kere atum aphan de pajoi, tur pajoi, bidi suri kepidun arnam lo. Dak nelitum Amri angbong ke lasi labangso arnam aphan neli sitame, asose klem-me aphan, dam-me aphan neli sitame labangso arnam, binong arnam, bison arnam mate labangso rong arnam, rup arnam aphan nelitum labangso athan kethe aphan si nelitum hokponlo, lasi labangso aphan si nelitum adan adi pibom, athok ajir pibomlo, lasi pini arni an ta neli abang ta dak banta nangchipidun abang alamthe abang ke la. Non abang ke langthai athai lo, non abang ke episode 2 abang la panchat lo, non episode 3 abang ke chengponpo, si non itum episode 3 ta lang-iknon. Lapen ke dei subscribe, comment and share non video episode 2 ke lang chelo don marli atum.